Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Ataullah Abu Ammar Jununi. Añí añár koumor muúntu házir óiyi ekkán bicí zoruri mesej loiyóre. Acá gorír onora añár mesejore gouror sáte fúniba. Sobse foóila añí Gambiyar decór bicí cúkuriya ada gorír, ze Gambiyaye niki Rohingya koumoré Borma zalem militari gobormente zulum goijjé dé, iín deikké buzí faijjé, ar e zalem militari gobormentolla buliyóre ICJ mazé kes tuillé, añí becá bicí ítarar cúkuriya ada gorír. Yar for zaiyóre añí añár Rohingya koumor politician zetará gorér, ze báiyain niki asó, duñror, mehénnot ókkol gorór, onoráro becá bicí cúkuriya ada gorír. Ar onorátti acá gorír dé onorá e zalem militarir hákikotore fura duniyar muúntu zanai diba, buzái diba, ar kes ziyán niki uiththé, yíanoré aró pakka goríyoré Rohingyar hókkor mazé añára ziti dé híndala goríyoré onorá yíanor mazé kucíc gorí zaiba. Ar akérottí añí Rohingya koumor báiyaindóre yían hoitó sair, ze báiyain niki Bormar fokké zaiyóre gobá dibálla toiyar óiyo, ó báiyain, tuáñra e zalem militari gobormentor hotá mano aiccó, íte báil ókkol dedde, dúka ókkol dedde, mokkari gorédde, iín aijja no, yían no, aijja 70 bosór agolóti íte añáráre dúka ókkol diya aiyér, yíaiyó híndala dúka diyóre onoráre miçá di di, micthi di diyóre, onoráre gobá banaiyóre Rohingya koumoré nise félaito saádde, Rohingya koumoré duc dito saádde. Ótolla añí onoráre mana gorír, onorá buzíbar kucíc goró. E zalem militarir fokké zaiyóre onorá gobá dibálla toiyar no óiyo. Ar índala oinno zedún niki añár Rohingya koum ókkol asó, onorá yíanor toiyari raikkó hámica. Arkanor zomin hoóde yían añárár, Arkanor zominor hókdar añárár, añárattú añárár hók hámaha zeéngorí fare eéngorí loi za foribó. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.